¿A jugar o qué? Perro triple, hijueputa, malparido, enfermo, bot 60, hijueputa. ¡Idiota, no me hables, estúpido! ¿A quién se le antoja ayudarme? ¿Alguien aquí pidió apoyo? Sí, contra tu madre, como te quería robar. mira la señal. Parado, idiota, concha de La tu madre, señal. yo me acerqué y los boté esos huevones. Amarillo, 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 los plátanos. Para eso no eres vivo, gil de mierda, teclador de mierda. ¡Puta madre! ¡Para eso sobrevive del pagazo de tu viejo! ¡Imbécil de mierda! ¡Ese es tu viejo para que veas así! ¡No, mierda! ¡Está dándole pura! Concha de tu madre, que me vas a cortar la pierna, todavía mandé la ¡Mierda! ¡Imbécil de mierda! foto.